Ile tantara mitondra loha teny hoe affaire ampianakaviana. Tantara nisoratany John Scatman. Ireto avy namelona ny tantara. Rosina no Onja, Adèle no Mina, Maman Rosina sy Bora, Isidore no Bora, Patricia no Nora, Stéphane no Fidèle, ary John Scatman no Ralph, Papa ny Onja sy Bora. Mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika Scatman John. Asa ezi aminao. Oui. Maman, za idrona mbara café dron. Da zay le kara tsy haiko. Anao niany koa ny tratrandro ny fo a. Reraka boka mafy kuna saminay agny. Efa pare ko ndraiky raha jiabora no ndesa fonao café finamboaraka ko. Ya. Me raha zare nany tsy miantra tokony tsy miasa tokony misy raha ataonjare. Iye, i Onja sa ezi Onja igny. Onja. Ah, Onja. Oui, maman. Avia ke yodi. Eza ma i Bora. I Bora zegny tsy mbola andeha hiasa edy niany mo. Zare zay mbola miasa niany. Mbola miasa fo. Andao weekend beke. Kara zegny baka ho izy tamina izy fanody zanandreny ke. Ino izy? Mbola andeha hiasa za ty veo izy boka avy rio. Oui papa. Aya, andreny mbola miasa niany gia. Anao tsombo ka magnampy mamana ndriky fo e. Mbala misy raha andeha amboarine dossier ne ampiasagna agny papa e. Tena amfiry foanao, amfiry anao mandeha. Za ndraiky mety agny 11h agny za vao mandeha. 11h. Mbola mavita raha jiaby ake baka zay. Non sy zegny fa za baka weekend andro mbo andeha agnaty ala hely zany any. De mamana ndriky maromaro raha atao ake tsy haiko Onja raha senandre zegny taba. Tsy haiko gn'akory fogna anaovana azy fo. Olo magnampy antsika igny miala igny zafa tsy tangalangala mpagnampy zegny malo eky. Vitantsika ake raha jiaby ake fandrombogna fo eky. Ie tonandre raha ake fa za i andeha anasa e. Ino mara ataony ito mama? Ala mikarakara raha an-tragno ake. Tsena ndraiky azy manas lasety viavy mibrosy tragno, mahandro. Mety elaela za ty akagny e. Tanandre sasana ake fondry. Tokony Onja boka magnano raha jiaby zegny fa izy edy viavy. Bon, zao arizy edy mba tsy malozigna amizegny. Anao Onja, anao magnano resaka sasa lasety avake ahandro. Mbo mienandre raha hely mamanandre niany ty mbo izy lasety mba isa anasa ho izy. Inga beroho ndraiky i Bora. Zegny Bora. Oui. Ary mara mambo kosikosy masonao ty. Mbola matory koa za ile vie. Tory masininy loatra gongana. Reraka aligny kony. Pero iandro weekend e. Mba magnano grâce hely. Bon. Anao zegny asainy mamanao mande bazar ataova bazaritsika zy ataova tonga de mboana romarin. Asay mivanga kolokoloka agny zare fa tsisy problème zegny. Sady zegny tegna mahampy le vie. Kolokoloka zegny. Ia ikolokoloka vake tsy haiko sara saigna roa tsy haiko raha karakory fo. Anao amikopoka zegny Onja e. Tsy magnino. Vitanao zegny? Ie, vitako zay. Ataova raha vita edy fo tsy mamanandre vake vita ny sasanazy akagny avy ake amizegny zagna raha mbola tsisy raha mipetraka mampaigny edy e. Ie ô. Sady taba zegny ka tsy mila ifagniazina. Sady tsisy olo fagniaziko amizegny ake. Ma vola andeha ivangana zegny za ko fa ty andeha edy. Aminao ko. Anao olo miasa ke misy vola ke. Za ty tsisy volany zegny e kolokoloko raha lafo be. Amin'ny mama ao zegny. Olo be fatary mbola mangota amin'ny mama fo. Andeza mbalony zegny e. Volanazy ke i raha miamieny viavy ombigny fo. Tsisy tombaboaka. Zegny na miakolo tagny. Exact. Ndre koa ny zaza be ndre ye. Izy olo Za ndraiky tsy anity andre. Hoe tsy andeha volambolagna andre fo. Amin'ny taonina ndraiky iny tegna tokony izy olo tokony fa manao an-tragno zegny andre fo. Fo andre fo mbola midoka an-tragno aminay akato. Tsisy ino. Za raha zay mbola misy olo namanay aky. Sady zay baka mbola tsy totokelitra. Ala, firy taogno manao kinga? Za 24 anao, tsy fa 27 anao zay. Iake. Antitry. 27 ans mbola agnaty tragno ndray aman-dreny.
zay ndraiky tsy problème amin'ny tegna ray aman-dreny fa anjarin'andre zanaka zegny mandiniky tokony jusque firy taogno zegny za midoko amin'ny ray aman-dreniky ary mahaiza miprofite dia nandre mbola key midoko amin'ny ray aman-dreny afaka mbô mikajikady zegny raha andeha atao départ fa hitanandredy zay ake edy ave ino volagno sady zabaka efa magnano économie madinidinika ao tsara économie fô ilaigna économie fô mamompogny letra avy amina sotry lasety vilagny andehanao katragno papa kenao tsy anao kantragno andro rafagny manao katragno ndraiky fa mba fa amin'ny andrany zipika vao amindray anao mba mividividy matériel ka iragnotanao manakory tsy alainao an-tragno alaigna tragno ro fa lera izy avy eo mandeha mivangy zegny vola raha fa pare anao zalazy magnano zegny fa aloha fô mamompo zegny satria un jour zegny anao mieritreritry hoe bon anao kantragno amizegny za hiala amin'andre ato mama papa de mbola volagninay akeka mihena indesin'andre anka sa andronzino andeha bazara aloha de bazara de anao kantragno de mandeha bazara andeha mangarana olo ety gaga aminao tsy magnino zegny izy ka fa zegny ny système ahafahagna mitondra tokantragno malakilaky de aloha za hivanga tsikelikely taoko miandalagna raha zegny aloha mivanga tsikelikely fa zy tsy magnino zy mivanga ohatra vilagna mivolagna ty mahazo vola anao mifaravolagna ty vanganao vilagna roa ohatra ataonao numéro 30 araiky numéro tsy haiko sa 24 avy volagna araiky faravolagna araiky avake mivanga lasety ataova lasety efatra fô malôha tsy atao aroa fô tsaonao ndraiky misy olo andeha aminao ko na lasety hinananao ampinananao olo ave tsisy sady marigny raha volagninao zegny papa sady za koa nefa managna eritreritry mba fa ty tokantragno fa izy edy zegny fiainagna ty hita fa somary sarotro ndraiky izy ty fa aloha tsy magnino miandalagna za hikarakara raha zegny sady efa lera za mamelon-tegna fa mama alifasa rô i raha zegny fa za ty andeha ndo le vola zegny mamany ity ao zao jiaby ty vangany zegny bon tsy zisy teky izy otriny vola aminao 750 de tsara edy na izy tinao mbola mihoatra hely taxinao baka zegny avake ka fa anjaranao mbola misy composition ka baka miaraka amin'izy koa tsara ikolokoloko zegny fa raha andeha vangainao agny zegny ma mampihoatra izy mbariko raha kadôny zegny ko zany eritreritry izy mikadô feky de za feky zegny magnano composition anazy agny fa hainao tsy fino raha dongolo tomaty vita zegny edy za andefa anao rô za ela agny edy mikopokolokoloko zegny tsy raha malakilaky papa karibu andeha hinagna amin'ny bora igny papa andeha hinagna finamasika oui fanamasika manao naoboka midoko tanagny fô za mbola ny connecte hely boka mbesa za nasa tagnana maloha na za marigny mba nasa tagnana fa karaha malotoloto tagnana ataova moramora edy lony robinet fa zika raha teky mora hely fo papa na ratra edy izy take tsy volanandre niboaka tamposy nagnamboatra izy atsika olo vitsy ela nitragno akato andre mbola mandratra raha fô papa ko na fa mihinan-kanigny mbala masiaka zegny edy midôda fody izy io edy tsy nafodiny ndiay raha izy niala tary feo zatagnanao eo ndraiky aloha table nandoky koa nanao niany onja za ndraiky maregny izy ty karaha masintsira zay mboka ataonandre tsara nainankasitrika raha ataonao olo rô fa fibeke mbola atao masintsira hoy za marigny onja atsika kiboka agnatsady ampinanana aketo atsika mikoragna fô izy ka masintsira be magnani rô ina atao ionja sa tampogna rano sa atao kory digna rano agny ampia rano agny zegny tsy possible matsatso edy izy de ino raha atao varignina pomme de terre fe le ty nandre arozaka ataonandre maromaro andre tsy anjary kolokoloko pomme de terre ndraiky bilagna andre tsy tia sira ika vao meka mahay tsara baka zegny farignesiko izy ndraiky karaha navokana araiky fô varigna koa de miegny zegny sira i avake de zegny izy normal tsy regninao masiro izy io mama aiza malohany izy ty alabe izy maraha jiaby agnatin'izy amintaniegna sintry za izy boka hoaniky korindandre zegny andre mazotoa za voky
za ty rô mbola tsy voky raha masiro be to Rorive za ty rô mbola ihinagna papa Ave ziska mare. Kulkul Izy pare matsy- fehinga diaba ke. izy ma tsy natokana andreny le hoanigna mare Asa natokanao izy to yunza. Efa mikajy za ko nipoka aby ko raha kambola agnano bazary ka mare rô masiro be magnano toety rô tsy hina mila agnanaovako azy i-connecté zazay ka hitany madaminy any gidragidra karaha raha iny nefa olo samba amin'ny telefôninazy asa azovy ndraiky zazanao raha tio forme sy ty zegny fô tsy ombesanao amin'ny tikeboka tsy magnankory fagny amin'ny snapchat-njare tsy haiko ino fankahita amin'zare vake mampilefa tsy haiko mesy danorato ko dy koko namaly nga di ngatako rendez-vous izy ty ok 7 heures en plage 7 heures zegny aligny loatra amin'olo manambady 5 heures et demi tsy bonore loatra amin'olo manambady ndraiky zay 6 heures sa tonga dia nitsofoka messenger izy ty allô bonjour Bonjour, vovô. tsisy vaovao non za nahitanao profilinao mahafinaritra be sarinao tegna nizahako mihitsy albuminao jiaby agnaty Facebook tegna mety aminanao za mila anao Zegny e. Fahitavanao za ndraiky ma olo tianao sa sarinafana io? sarinao mizy Sarina ndraiky kony izy fo hainao ko na pare zegny magnova sôra e. non za mila anao za tianao tegna marina tsy afaka anao fanaotro tava ila tsika Asa tsy tianao fô za vakike. tsisy zegny avanao Za ty atoko ny ratsy e. na ratsy tiako fô za tsy raha iza tarenao zay Ka ino fandezanao aminah ohatra andratsika mifanojy. non le mahitanao mihitsy zegny manetry za Ka zegny za tsy magnatrika anao fa magnamboa fô za kavary. zegny edy Ok, ya tsy magnino. no ataonao ratsy zegny ky As. Manako anao fahitavanao za ko. forme anao tsisy copain Atreto manambola tsisy e. de Iya. bon zao raha volaniko aminao za tsy tiako nitawawawa marigny matoa za mandeha nandany fotoagna aminao ke fitiavako aminao Karaha biboka rô. non anao ataoko copine-na zegny tegna marigny Copine zegny kony camarade e. atao sipanary Zegny izy mbô mazava. de magnano zegny Za edy. Anao ndraiky mba tsy manambady? anao vadiko Ankoatranà ndraiky baka le tiako antaniagna. za tsisy zegny fa avy nisy fô efa tsisy zegny tegna marigna ka fa gidragidra lava izy baka tsy vitiko gidragidra lava ela be mifamaly de nisarika zay izy tsy de manandeha bon za ky zegny karazan-draha asolo fô fa za fô zegny midoka amin'ny lakournery tonton igny tsy tiako mampidipiditra olo aminay agny de zegny fô problème Za tsy tiako mavandy edy e. Ka fa mivôlagna raha ataova exact fô tsy mavandivandy magna tsisy vady nefa ave misy vady mampiahoja malanà edy e. fa izy zegny ke zegny edy zany ndefa teo misy vola ameko anao igny botenao hely Tsy akadiniko azafady. Za hitanao i mamelon-tegna e zaza raiky fô tragno araiky asa mavivra za anao sa karakory tsara aby karaha mazava saka manontaniagna lasite mamondro tragno za e mihinam-bary miseka misavogno mitala menaka magnano savaty mivanga lamba bazary ino loatra miraha jijinao be zegny magnambara raha misy baka za de iny zegny raha tianao koragna amizegny hoe mila olo mahantoko anao sa ino ya zay mihitsy de fahitanao zaky zegny tsy olo mahantoko anao tsy haiko ka fa sakavaza vaiky mbô tsy tampoko aminao izy ave zegny tsisy problème zegny
avy ny mangataky isan'andro tsy vitiko fa kafa hainao tokotoko zay fa magnatipy edy ala kinao sangataka zagny miamia fô ala asy tsy ilainao aby zika ino matsilako vola non zegny raha sangetaka anao fô tsiko ampiao za edy baka anao doko mora vasira zegny ila feky ya ok zegny edy zany de ya merci aminao edy amin'ny vola ty fa mahaviagny izy ty maloha anao zay tatoato niova papany za mangalangala onona anao tagnatin'ny volagna araiky tato zay niova magnankory ma zaka izy mbola za fô na za karaha hitako nay gène tananao niova ala asio ke nagnankory za ro tsy mahita zegny anao fô doko nahita izy taloha mba mody amin'ny lera tsara be anao tatoato tsy hay amfiry mody an-tragno mbola mankefa asa mamany isan'andro mankefa asa fô iake asa baka isan'andro misy fô avake mamany tsy mora mamelogna andre ravagna 5 heures ke agny 8 heures 9 heures aligny mitran-tragno misy rankifegny fô matoa za mbola tsendriky mody za kafa mody hitanao ke fô za zay koa masolagny fagnahy za fa empaka aminao olo mahay hantitry ndraiky mahay miova fagnahy fô andre zala micompliqué raha fa vaka salon tragno ato nagnankory izy igny tsao ny vonin'olo agny eky izy igny tsao ny popon'olo agny eky izy igny sagnatreny vavy mama oui ino mara mamparesaka andre zay za fa entsaka amin'ny ravitsabony papanao io za isan'andro dila taramody tsara azon'andre onigny mazi izegny tsy aferanjaza edy zegny edy ino ndraiky mara volagnanao zegny am'zaza za baka fa entsaka loatra amin'ny raha ataonao io za fa tsy vatamiko fa eky nagnino kamanao papa mamanao rena esarotiny fô olo mahay na esarotiny sa anao magnano raha mampisarotiny izy na esarotiny avy tsy vitan'zegny sakindra ny tonga an-tragno ke mikitikitiky telefôny tsy ino araramaso amizika izy koa mampararamaso surtout lafa mahazoazo togno magnano andre telefôny lava telefôny zegny edy onjara milomany atsika lafo andre mididragna fô andre kabokanao io izy iboka velon-tegna anazy izy tsy velon-tegna anazy zegny mididragna fô andre mididragna fô ako reraka zegny atao firegnan'olonazy kafa hantitry mahay mitsabora tsy efa tsy fagnoloagna raha ataony arobaza malomalo no itsoelagna linety tsoelagna linety ataova fô i Facebook isan'andro amin'ny telefôny ny écran io mamparary mbola fa bebe togno magnano anao ke tsy mangala onon-raha ataova fô raha sitriky ndraiky edy elany izy tsy maintsy mbola hita fô zegny marina tsy haiko fô Facebook ataoko juste zahako olo namagna taloha vôvô hitako aloha boazaky edy zovizovy namanao zegny boazaky indraiky marandigna aboagny zegny ake boao za zegny ke za ty sagnaboaka izy ty za ialanao mety ary telefôny edy ialanao telefôny naty edy matony vagnana telefôny anao za zegny ke tsy regnao sika zegny za ialanao tsisy diranao amin'ny telefôny naty karaha mipiakatra za ndraiky ameza ty vileza amin'ny raha zegny bora malaky papa ataova ankilagny io fa za tsy tiako za ty tsy mila toagny za ambilay io fo ireo mikoragna mikoragna zay reke zegny fa tsy olo malo izy mamategna tia malo amizay tsy zary za zany tia malo fa raha ataony babanandre fa tafa oatra anao boka mitsangy papa fô amizegny ndraiky izy boka mizaha vaovao-ndraha agnatin'ny telefôny maro koa ny raha hitana andreny olo dontoke tsy maharakaraka boka izy ampiady zareke za ialanandre amizegny lasy ty papa io mba mangigna andre za ionja zarangrangianao za volominao fa za mamelogna anao sady ionja mandoa mandry ka aminao mandehana anao mandeha mandry agny anao mandehana anao ialanao zazy ialanao lasy ke anao amin'ny ratsabonao agny zazy igny alanao fagnanao andre vodivodegna ny raha ataonandre agny ke za ndraiky andeha agnodiodianandre raha mbola ho hita eo izy nansika izazy ambesana avake antsovike avake sa magnanzanao zegny edy raha tsy vitiko edy anao volagnanao tsy manambady amin'ny fotoagna ilako anao tsy hita popoko ery tonton mbola mivory zay tonton ino mity olo be fatary be karaha ataonao keke tonton ino matatro tonton keza tsy minera zegny tapako
etsika za isarika za amin'ny olo igny fa tsy nanjara raha izy igny antydabe fa tiariny tsy momay mangalaony raha tsy hainy volo fandanjataognazy asagato edy ino raha igny zay zagnano vasivasira taminany omaly igny ty pasika vola izy niana fa maingigny edy oeza karakory zaky andeza anao andezaza amin'ino normal baka anao bokolo miaraka amina miaraka aminao zaky ana za tsy andrianao fa firy volagna zay anao kizy moa fa tsy sangetaka alinako fa tsy sangetaka anao izy magnano zegny edy satria nagnino anao tiako ke tianao zaky za tsy andrianao na za magnantso anao crédit na mihitsy magnantso anao tapanao izy igny raha tapaka réseau za ty tsy lefaka avake tsy nianina ampiasako telefôny efa ela dika ndraiky haika raha mombamomba telefôny ke ino ma raha tianao atao ino fagnaragnantsika taminanao nanjegny za voalohany tagny anao bôly mierigna aminanjegny agny ndraiky raha fa talôbaka zegny la talôfa boka mipody ke na modèle zegny na ino raha talôfa mipody agnarany fa tsy mitovy za rô tsofitra an-tragno anao miboao za mbola za moramora ke atsia anao mbola sangetaka fô zegny ke fahitavanao zaky misangetaka ô masonafa miboaliky be keky mbola misangetaka fahitavanao izy ke ô anao ke karakory tsisy raha masaka makato io vola eza io amenti merci nao fa mindao aminjay anao miboaka akany atsia ke raha vegny lesy ie fa izy zegny mandiana anao za mbola za moramora voalohany ato tsy tragno nifondroanao fa nifondroako amin'ny agnaragnanahy fa roa magnariky zegny mbola tsy nahitanao za fa navelon-tegna dikan'izegny izora lalagnanao ato tsisy lambanao lasy te tokony indesinao niaka aminao savatinao tsofotronao anao mandeha aramety vola 2 millions ino magnandaga mezoko tianao amety vola za maolo nisy kintagna sa nisy ino amety vola ie anao matiagny arame 1 million za 1 million tana ino mandro niditra amina aminjay sakinao ambara kebaka taratasy magnamariky fa 1 million inao 1 million na sakinao magnani amina ino ma tsy sakiko zegny andeza anao tsy mahita lala karaha ty eky ave za tsy mila lala karaha anao i bon andeza efa lala afaka tadiaviko fa tsy anao tsy mampanjara anao i vola 2 millions zegny fa raha volaniko aminao izy tsy mampanjara za fa maafaka tambagna nama aloha merci tsisy fisoragna misy anao mba anao mbo tiako tsy anao nilendalenda avy tagny za ndraiky fa nahita varavaragna anao ambesa publieko amin'ny facebook anao ka zegny tianao tsy asako loana grama raiky tsy vola tokony amiako madamo igny zala azy ny viavy indra volaniko ambany tragno asa indrigna vola mbora foiky za zegny ngia fa miasa tokony azaoko vola ngia ty zany any ara fa nivolagna tamin'ny madamo za to andeha ngala vola za i vola ndraiky ny raha veny viavy nefa planagny raha tsika netaitra azy fô ty zany any samaty edy ngia bory zay anora abory papa enga misy vola ila aminao koa tsy vola nino za ngia misy problème vola tokony ambiako mamanao izy ke zegny losin'olo niraven'olo raha niraven'olo taia papa fa tsy jijigny tambagna eky zegny fô tsy haiko karaha volaniko amizegny ohatrino ma vola ilainao amezana 1 million fô za fô matiny mamanao zany any anao amezako 500 000 fo ankendriky papa za to zegny zanako agnankoro anao zegny za raha izy anao ndraiky sauveko anao niany izegny koa mbola mipodiko aminao tsara ela za fa mahita zegny edy amioko anao ndraiky zegny satria i mama zay fa hainao magnadary izy io ka ohatra regniny zegny izy io fa anao ndraiky sauveko amizegny aza to volagna aminazy edy zany indra mbola taminao edy matokisa anao papa fa zegny tsy regny satria tsy possible baka za zany akory za baba tokony agnamianao fa tsy anao zany ka ndeha agnamia za satria indre mbola ke tegna ndraiky boka kafa miasa magnampognampy ray aman-dreny ka amina raha dia tsy magnino zegny amiako anao zegny ok zegny edy ok ayonja
Aionja. Anao ma tsy mba eritreritra melon-tegna. Anao karaha tsara mandinika raha momba velon-tegna ato nefa anao fa mahay be fo. Za hitanao efa efa mividy materiel. I mama fa mivangana. Anao iambiny izy fa te hivanga raha jiaby anao? Ie. Hafahafa anao ia. Sy regninao marany volagniny papa taminahy igny. Regniko zigny fa anao ivangako fa ho mamake. Aza mitavandra izegny. Antsika zio koa mbala afaka mitady vola magnino. Fa irô efa ho vitany rô. Dikan'izegny anao mba mandraisandraikitry. Zako fa mandray andraikitra an-tragno ato e. Mandray andraikitra anao tsy mivanga materiel. Miasa ketsy tanao. Izegny tsy raha mahavita izy. Mba mivanga materiel, anao viavy, mivanga vilagny, kapila. Anao reka anao ndeha mirivaly agny. Sady valinanao zegny mbola tsy hitahita ke. Eza manao tsy hahita zegny. Merinao tsy hitako ilay mandeha eo isika rivariva mitondra moto verte. Ngingina. Karigny ny papa. Mambarako izy boka izegny. Hitako nyzigny mirimorimo eo isan'andra ia. Mangingina ho za. Ialako mikoragna aminao eto e. Ambesa boka. Sady za hitanao ika mba fa misy ragonao ndraiky koa ny agny hita hita. Toko amin'ny Facebook ato. Nora zegny arigny zegny ato. Nora? Amin'ny FB ato. Mety tsara doko zegny iagnarana zegny fô. Taova io boka mbala boko anao boka sary zegny. Mbala tsy niany edy e. Ao. Tsa, andeha angalionja za zegny fô 5 heures rendez-vous-nay igny. Tsy ho tara fô. Lay fidèle igny e, 5 heures rendez-vous-nay izy tsy mety avy. Ndeha moramora tsao regny ry papa ankila kô. Uweza anao igny hoe. Uweza anao. Mangingina. Zaka tsy amenao vola anao fosiny. Mangingina. Pagnina za edy. Ameza vola za. Mindao anao mibogno agny e. Ka regny ry papa akô niany. Zavy zegny io. Salut bébé. Karakory. Za ko mifangomangoma anao taka fahitiko ela aby tonga fitaketo. Anao ny tegna ela ke. Ke karakory? Matanimboantsika. Atsika kuna fandeza tany andiana ve ko ma tianao tany tianao andiana? Atsika ndeha amin'ny restaurant ry agny amin'ny tany misy pizza ry. Le ambanimbany ry e? Aloha ratsika andeha ry sady ary tsara akoka tsara hany. Anao ko mahay misafidy raha andianana fa aloha aloha tsika andeha. Ato rô tsara sakafo marigny e, matsiro. Tsara marigny ndraiky koa nakato. Karaha miaraka amin'ny vola ndraiky. Ka ino vaovaonao? Tsy vaovao fa faly mahitanao. Rô zaka hitako fa nijokojoko nangaladia mbola hita ny zoko ka izoko bora. Zany ka tsy mezanao vola mbaroko papa eo izy. Iya. Izegny tsy problème. Izy ka raha beka anao modaka amiko vola anao modaka agny. Tsy problème zegny. Aza iasagna anao. Sady atsika ke tsy koragna raha magnan'izay fa za magnotany mahima projet-nao l'RTTT kakagny. Na raha volaniko ny tsy haiko amin'izegny e. Tsy zegny ka fô anao boka miko vola ampiasaigna anao izy ka misy raha tianao atao volagna fô fa misy ahezoko zegny mity mamie vola anao zegny ndesinao miasa. Aia. Idiniko zegny malô za avy amin'izay mivolagna aminao. Azao raha andeha ataoko ao za avy mangalo vola zegny aminao amin'izay. Ia, pare sady tsara boka raha dinidinimo mandeha fa tsisy raha mandehandeha ho azy boka. Fô tsara fô ndraiky antegna fa be mbo tsara mbo misy raha tsabony zegny mbo misy asa atao. Fa tsy midoka amin'ny ray aman-dreny fô hitanao fiainana fa sarotra e. Mamia charge ray aman-dreny sarotra amin'ny fiainana ke fô aloha zegny antegna mbo misy asa atao zegny mbo antegna mbo sady amin'izay boka antegna mbo manana ny tegna manokana e. Ia, sady marigny zegny e. Merci kuna amin'izegny fa za zegny courage maregny zegny fa na dia zegny ndraiky edy diniko hely fô le ataoko tsao fa boka amony volanao zavake. Tsisy zay fitiavagna fa boka izy. Izy ka olo mifankatia zegny tsy maintsy fampagnampy fô. Ino ma vadinao zaza ka tsy agnapanao.
Ya, merci. Ya, sady anao tiako je t'aime. Atsika andeha donc e afanipehinao ma Rajab? Ia, efa vita Rajab sady andro efa inte commencé mandehandeha Ie zany ihany baka voaseka koa aligny be mody. Ok, ino reste hivola zegny e? So digny fo. Ia, merci. Hainao i papa ao masiaka mijokojoko midika an-tragno. Zandry volana anao nanteny boaky tsy nambarako papa ingy Pakety zaminao igny anao mangingina so regny papa ankilako fa anao za magnano matetiky magnano i fa anao ambarako zegny boka ataonao za te tsara nagnambarambaranao ndraiky kopikopinao aby mandehandeha isan-karazany ya sady zegny ndraiky nitiavako anao zandry ko anao matana secret tsara anao tsy afosako zegny sangisangina fo kely inora igny donc fo andeha aminazy za izy koa niany tamtambesiky fa izy mola tsy va tamtamba amin'ny fiainagna ty agnataoko masy mahita vola agnaboako ake vola be dak i vola nalaiky tamin'ny zanako labory igny amiako azy zany ka tsy mety nangatany mamanazy tyke mbesa ino raha andeha taony allo tsy Sauvema. allo nora za io avy aminao agny agnino Karakory rano fa? tsisy raha karakory anao mikomandy anara tianao hoany Za efa fahinagna edy fa satria za efa tsy nahandroko ne. zegny edy za mbola kotrokotro telefony ito fo valfasa fa komandinao Meza vola hely edy papi avenianigny zegny vidy vola zegny edy efa ataova tsy alôlô tsy ola nikanigna ake jiaby anao matokisa fa maventy raha akato Ralpha madamo ino milefasanao mandiana anao karaha nivolagna tsy manambady mandiana za tsy andeha miblaky ety fo sakinao Ralpha mandiana anao n'olo io andeha maza za ty mbola ambinkanigny zegny manao fa mandiana inonao miavy io anao karaha tsy mivola inonao miavy io za izy io litoko miaraka homagna aminaky fo izy hitako tario de za izy nagnatony za take devi za tsy hitany fô za vadiny i raha ataonao letry zay iny raha aza anao magnaly baraka za tsya ino marany fanao za ke hidy re mampahignigny za igny edy anao mody ary anao io ka miboaka mandeha mitaniboanao any anao zy magnaly baraka tegna ke olo mavety be magnano atsika ty anao ebaka ny olo mangala baraka tegna anao matsy magnano raha mito anao modagna anao alô tsika roa za baka zany tsoritsoro ity tana olo jiaby ake mizahatsika siny miany tsisy zay fa alô olo be fatiara za mianao tefaka devan'olo marobe regninao madamo inonao milalay vadiky izy hitanao eky raha nitida be ke anao ko tsy mahay olo fandanjatogna aminao anao zaza hely io za tsy raha mizaha togno fa vola tadiavika izy ka fogna mia vola za tsy maintsy hoany alosika fa indesa agny zy fa anao fa tia ivadinao fa tsy zaha hoaniky edy commande ty nagnino manao karaha sesiky ravitaiza tsy raha masesiky fô tako babinandre hetsika za nagnino nagnino ma izy arô ditrinazy da sitriny letry zegny tako eky izy ke afaka anao mama anao baka raha mitady babanao fô fa ensika za aminao aminjio niaraka tamin'ny viava fô alahe tsy nampoiziny zare zegny naherandro ala ny fiakitefaka tankilany viavy tô za fi nahinigny igny raha fa hantitry hely mbola mianao tefaka tsy magnaja taognazy ke izy ka torogna gn'ivon'olo agny fa baka le tsy manoragna azy mambaza magnano raha magnisy baraka abora
mba volagnanao hely izy ka tonga ke papa fô zegny tsy fandanjatonazy e avo amizay boka tokony tantragno taty mamany volagny izay fa tsy raha ataona devano tefa ntsofy tsy za mbô izy lesy kanao zegny taozany konahiny namieko tatô be raha fasitry ny lettre zay na letrera zegny fambesa izy avy antragno fo fa za atao devan'olo enzika za mifamatrandraha anazy isan'andra keza izy ke tsy haika e vasira be tagny tonday rehiko dia rô izy igny ndao agny babanao piky izy igny fa zake mbola vasira aminazy e anotsika mionja ja tsy azonao andeha agny e mindao foanao raiky izy amina dalagna anazy akagny atsia ajano kely dy motona ty io azo ka masosombandalo igny koko azovy ndraiky mantsoviny lala zegny ao e anao kon zegny zaza tsara hely azovy za ia anao misy ino mazy e tsa anao tsy alan'ny fona ano anao mandika i manankory ma izy afarotoroto renao baka za kony tegna zegny nampijanona za ke zany ahitanao fa tegna amizanta iny zegny tegna natetranao tamina atsaragna baka fa tsy koragniny feky anao tegna laniky lany fona tsy anao ndraiky lala hitoko nagnatsimo tagny nisy viavy io hita faranao tako igny marina ndraiky zany ndraiky zegny fa kozinazy tsy avanda anao va tsy fomba ny avy am'ray aman-dreninay mavandy zegny aranao mahoeza za raha zay avy niarakaraka ny korokoragna izy io ka misy problème hely izy dia nitaritary ny orienté izy mbô nagnatranitra izy tamin'le inty amin'ny fiainana zegny fô raha diany igny tsisy ino ino tsara be maraha tegna tianao tongavagna fô tsy azoko anao tiako de za tiaraka aminao za edy tsy akavambaroko anao fô zaza raiky fô tragno araiky e mamelon-tegna zegny tsy problème mamono tragno za ty e voahefo fony tragnonao zegny za hitanao e mitala amin'ny menaka e vagnako brillantine le nouveau modèle anao magnano kiraro efa zegny edy nahitavanao zaka e hitanao lambananky e izegny napotipotika anao aminahy azala izy baka izy volaniko aminao zegny za anao tiako ary za vo nandeha karakaranao amin'ny raha tianao aby zegny ino karaha amboniny zegny za ska avy mivolagna izy karaha latsy mavivra za tsy agnatiny e ino marenao vola tio 100 000 goûter izegny tsy ary nataona lala zako goûter 100 000 zegny e elokony zegny e ary igny otrino atao otrino mizy mbô 250 000 e ia zegny raha tsako volagniko take tsy aka me 250 000 anao baka zany raha ny test fô baka zay ambaranao tsy efa lany makalorina nitsangana teto ny koragna aminao i zay tsy magnaraka izy fonoany tsy kalorinao zay tsy magnino ndraiky ilalay mivolagna izy tsisy olo iaragna nefa raha ataony karaha magnafahafa na de zay ndraiky zany mahazo vola aminazy tsy ahoako aby zana tsy raha ino fa izy olo maharo ka za ino ma raha mampimenimenignà anao ko chéri anao mavy teza avy niboaka ny asa take avy teza olo mitady vola ke atao anao avy takeza za edy tsy mahavita raha magnano ty fandianagna isaka segôdy na vitsika anteranao tsy maty fa dia ala ke zaka idoka an-tragno akeke ho isy raha hoanigna atsika ty ho isy vola andeha miagnanao anao amizay capricenao be karaha ino i volan'olo avy teza manao ninagna capricenao zegny moramora anao asa anao io mioza raha magnano zegny ke tsy fozatagna boka zegny fa raha marigna izy volaniko aminao zegny tema naovina hita zany ninagna caprice zegny caprice zegny tsy zegny fa caprice zegny ke fitiavagna anao vangararara tianao aby ino ndraiky ma caprice amberanao caprice limonade hoanigny ndraiky mo zegny iveriko zegny mazavay tsara mpifahainao boka za tolo tsy nianatra zegny za atsika tsy malamy raha magnano zegny fa izy zegny za tiavy mitady vola zegny araiza vola nitadiavinao eza ameza hanigny boka olo maloha fa tsy raha aiza vola avy nitadiavinao
Aboama aloha vola baka aveo olo ka magname vola olo regny mba ataova lay fony fontegna fa tsy raha tontatonta magnani efa tsy haiko na ataoko amin'ny raha ty amiako anao mbola ivolagna kanao efa tsy haiko ataoko akory io serie igny vola zegny aranao aminana za tsy amoatra satria dendegninao letrika koa caprice ao zegny ao mamoaranao eza hany mety hoaniky fiky aboajako telefoninao kody malody na ino koa ma telefony tsy agnino ndraiky fa za isomage izy zegny dro tsy agnatin'ny programme alamina fa programme i raha zegny rô zegny tsy possible andeha mipanao dy raha zegny edy i raha zegny fa samby olo manana amin'ny telefony na ninoky tsary nagatigataki ary tanà edy ninao anao akepika fa misy raha edy miniminenao amizegny akoa fa za ty tsy zegny fa za andeha nankanigny zay da tsy matokololo lalahy igny moa za refy mitelefony miboaka akagny refy magnano mandeha androaligna amin'ny firaligny miditra an-tragno ndraiky tsy mandran-tragno tsy hainao sécurité tsy hainao gardien Allô? Maman. Maman. Zegny edy raha tsy tiako magnantso anao edy karaha fodinao vavanao tsisy kafonao. Tsy misokatra izy ke. Agnano zegny fa tsika ty agnatin'ny tragno taty fa malivaly magnano zegny fô. Tsy anao mara fa vita mba hiala eky resaka tsy farafara zegny fô zegny tsy mahavelogno. Taizanao. Mazigny farafara raha tratra be take igny ke farafara. Fa vita biky zegny. Tanao za takatranao anao zegny fa vita farany igny tsisy zegny eky. Oza, ino mahevitra amigona aby amin'ny zovy? Ibora izy zala tokony mba miala akato zarifo maventy izovy olo be fatiary zala ziska fa 30 taogno mbola agnatin'ny tragno ndray mandreny fô tsy mba manetrehitra anao kan-tragno za kony malô zare antsovigny zare surtout araiky be fatiary raha ivelogna an-tragno ndray mandreny fô mandika tsy ataoko antegna baka zare zatra loatra baka zare toloram-potsiny ingia fa mitady vola anazy tsara hita zegny problème mibora salanina ambiavy izy tsy haiko ka izy mamisy tsary nahita vadeny zegny za ndraiky mba tsary nahita tsao fô zegny zatra siaka letry mbola hely igny ziska izy beke zegny nagnasitriky feky fahitako izy zatra homagna ake toloram-potsiny zegny avake tsy miantoko hanigny tsy miantoko bazary de volanazy amizegny lalaniny fa tana amin'ny raha agny tsy akajigny asa mba fahazonjare dy lasety ndraiky sotro ndraiky ivolagnina saigniny kajigny ny vangaigny tsary naotaniana be iviavy koa mbola len'olo lalabe tsara misy olo malaka mbola ake izy eo izy sahiragny ora ma izy malakilaky karaha tanao zay ty volan-draminao mama za magnano sanao fa tsy mamanao 0 mana fa zay roa satsika roa nikoragna takegny navy za zao izy ngabory anao 30 taogno tamin'ny herinandro lasina anao zala mbô magnanaova eritreritry miala tokan-tragno ty mbô mandeha mitondra tragno an-tany hafa ngia fô tsy mety olo letry mbola menamena tagnatin'ny tragno ty ato ziska anao bofatiary ake anao mbola agnatin'ny tragno ndray mandreny fô ho ziska friagna ngia efa be zegny zany 30 taogno zegny efa tokony raha misy zafiely sy moaigny zay aminao ke za zegny alagna aminareo ety feky tsy anao lagna aketo fô anao ny mandeha anao raha za ika rô zegny papa tsy manôry zegny zany ko zegny tsy forma tora zegny karakara fô tsy izy tsy tora ray mandreny zegny tsy manôra zanaka ka mbola zanaka manjary fô anao tsara olona agnandra raha tsy manjary fô mbô tienay zegny anao mitondra tragno manokany-tragno tsy agnatin'ny lakoro akato satria mila raha mbola satria anao ke anigny mbola hoaninao ke fandriagna andrianao ke mandeha vesenao mangiry ake o za ndraiky mba finava fompofompogny raha malonao koa za efa nahazo vilagny zaho efa nahazo sotro maromaro sadro miraby zegny ambadika agny amin'ny onjay zay mika fa tsy sarotro loatra ky miposanao amizegny fa mbô mizava hevitrely zegny anao lebaka na vola mba fa fompompogninao fa ela andesanao zay fa misy raha mbô misy vola mifompono ndraiky misy za papa
ivaka maty lavake mbola nakajiaby ka tianareo andeha aboaka io za fa be mbola andeha bobokanareo ito ka vola zay tsy angataka volanao zay tsy mila volanao na azo taonay ray tokony andeha agnampanao ke zay ndrika angalale aminao tsy zegny tsy zegny zany ko fa hoe mbo mampisaintsaigna anao zegny amin'ny fiainana ty anao ny tsisy problème ka idoko aminay ke fô afahafa be zegny olo efa bifatiary tokony anao an-tragno mbo miala tokan-tragno ndray mandreny ndraiky fô mbo mandeha manao an-tragno zegny mitadiava viavy nga viavy maro mizava le misy jery aza le varigna am'lay tsara bika tsara tarifo fô mbo zahava fagnana azy nagnakory manao anao ngia tsao misesitra anao ie ha ino mampisatra be no Dumuni katra. Dumuni taiziny izy ity? Tia. Rano ino? Izy ty raha fa valigna aretigny feky papa na zay azo misery koa zay. Zala. Ke raha jiaby novolagninareo ndraiky efa azoazo kokono aby. Avô za mba fa nieritreritra raha karaha igny fa enao boko fa milomantegna tsy raha ataotao fa atany fo fa tsy maintsy miomagna zegny antegna. Tsara anao ka fa mahatsapa zay. Marigny fô raha jiaby novolagninery mama ndraiky papa taminaka igny za i efa tegna karaha hitako efa lasalasa marigny taona tegna efa tokony mamelon-tegna tsisy te malo izahako feky viavy le amin'ny Facebook naka misoratra norao sady koragnanay mba fa nilamindamigny aloha izy igny zako moyen fanjianay. Tantara mitondra loha teny hoe affaire ampianakaviana. Tantara nisoratany John Scatman. Ireto avy namelona ny tantara. Rosina no Onja, Adèle no Mina, Maman Rosina sy Bora, Isidore no Bora, Patricia no Nora, Stéphane no Fidèle, ary John Scatman no Ralph, Papa Onja sy Bora. Mpandrindra sy teo amin'ny lafiny teknika Scatman John.